Wah, sembahyang tahajud tu biar laguq ndeqman sugih. Napi hubungan sembahyang tahajud kance sugih? Dengan mengabdi beribadah ke arepan Deside Allah Taala, ie care dengan iling, ie care dengan enget, ie entan panjak Allah Taala. Dendeq bae yaq kaitanan kance paicen Allah Taala. Demen sembahyang duha murah te rezeki. Memang sembahyang duha niki adalah napi? Adalah ibadah ke arepan Deside Allah Taala. Masalah rezeki urusan Allah. Napi hubungan sembahyang duha kance rezeki? Laguq kan ie manfaat sembahyang duha, kade saq temudahan rezeki, mbe saq rezeki saq sampun sanggupi, ie wah yat mauq, laguq lamun tuah pacu, tepemesang ate angen dalam mencari rezeki, ie kene. اللهم صل وسلم وبارك عليه. الله تعالى وبركاته. الحمد لله. والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ونصره ومن والاه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. Baca dulu ayatnya, baru didobit. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. Tabit. ونزل لما قالوا. Bapak jeri panas ya. Dana lagi. Buka apa-apa. Dem jauh. Jeri panas tau. ونزل لما قالوا, dan diturunkan manakala mereka berkata, ما نعبد الأصنام إلا حبا لله. ما نعبد الأصنام, tidaklah kami menyembah berhala. Tidaklah kami menyembah berhala Illa hubban lillahi, kecuali karena cinta kepada Allah. Liyuqarribuna ilaihi, agar mereka mendekatkan kami kepadanya. Liyuqarribuna ilaihi, agar mendekatkan kami kepadanya. Qul, katakanlah olehmu. Lahum, ya Muhammadu, kepada mereka, wahai Muhammad. Kepada mereka, wahai Muhammad. Jadi, kata-kata lamun wah tame ya, ndeq kanggo baris due. Semule Muhammadun, laguq lamun tame ya, ndeq kanggo baris due, maka dibaca baris satu. Ya Muhammadu. Nah, itu. Ie baris, ie care ente bace. Sudah? In kuntum tuhibbunallah. Jika ada atau benar-benar kalian cinta kepada Allah. Jika ada atau benar-benar kalian cinta kepada Allah, fattabi'uni, maka hendaklah kalian mengikutiku. Maka hendaklah kalian mengikutiku. Yuhbibkumullahu, pasti mencintai kalian oleh Allah. Bimakna, bimakna dengan arti annahu yutsibukum, sesungguhnya Ia memberi pahala kepada kalian. Sesungguhnya Ia memberi pahala kepada kalian. Nih, untuk santri putri di depan dikit, maju, maju, maju. Assalamualaikum. Salam. Udah, maju dikit. Nah, mana? Ndeq kanggo ngeraos bilang jelo, ndi? Sekali doang. Lamun lemaq bian masih meni ndeq ngeraos, ak oyang-ayang. Sudah? Wah? Wa yaghfir lakum, ini dia. Wa yaghfir lakum dzunubakum, dan pasti mengampuni untuk kalian dosa-dosa kalian, dan pasti mengampuni untuk kalian dosa-dosa kalian. Wallahu ghafur, dan Allah Maha Pengampun. Limanittaba'ani ma salafa minhu qabla dzalika. Limanittaba'ani ma salafa minhu qabla dzalika, bagi orang yang mengikutiku, bagi orang yang mengikutiku, apa yang sudah terdahulu darinya sebelum demikian itu. Udah? Rahimun bihi, maha pengasih dengannya. Ya, cukup dulu di bab itu. Senentan manat yaq mulai. Ya sareng-sareng memuji Allah. Sareng-sareng bersyukur, bertampiasih atas segala napi pun tadah ruan karunia Allah Ta'ala. Napi pun tadah ruan paicen desida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ande tiaq semel yaq beritung, mangkin niki watak tame ataupun yaq berakhir hari yang ke berapa? Lah, menapa lah? Ande tiaq itung watak mauq puase pire jelo? Lantung-lantung jam yaq bebuke wam taq endang. Oh, due jelo, telu jelo kurang 2 jam. Iyelah isiq kemasyhur, iye isiq keterkenal saran bulan Ramadan, dendeq na tanggalan, lantung-lantung menit tendoang selapuq dengan perhatian jelo mangkin. Apalagi naq wah waye tiaq bebuke meredeo masih ngeraos macem muni. Mentunggu redeo, niniq ngebang redeo ti. Dengan saq sugul leq sangkok wantaq kenterap. Ni masih tunggu redeo, niniq ngebang. Pirang jaq ngebang radio kemance. Sila. Ya sareng-sareng syukur cemoh. Semesusahan eleq bulan-bulan saq sampun liwat. Eleq bulan-bulan saq uiq. Ape setiaq bebuke, ape setiaq sahur, den araq bedoe kepeng benang. Alhamdulillah, jangke detik niki ndeq teman mati karena ndeq naraq rezeki, ndeq naraq bedoe modal uiq. Ndeq maman araq mati. Gara-gara sandara sine buke sahur muq. Aku jaq batur mati, bi bejulu, ndeq suka buke sahur ni. Mun paranan maraq dengan, yaq lalo pesiar, lalo pelesir. Demen ndeq araq ongkos sen muq, ndeq milu. Ndeq bedoe kepeng aku, ndeq bedoe sangu, ndeq bepuase ndih kan. Bukan maraq menike. Sila, syukur. Ruan sebeng miki ruan doang layu. Laguq nu susah mendah. Ruan doang layu, laguq anuq sehat. Enggaq-enggaqan mun bausin siq Nabi, "Sumu tasehu," puase kembeq. Puase gamaq umat, jamaah senamian saq araq mbe jaq juaq taoq pelungguh sami, tasehu, pasti sehat. Ndeq uwah tesebut kene tahajudlah agar kalian sehat. Ndeq naraq, ndeq naraq teori saq maraq menike. Lamun puase jaq jelas, sumu tasehu, puase kembeq. Tasehu pasti jawabannya. Lamun secara ilmu nahu, lamun kanti araq fi'il syarat, maka wajib pen bedoe jawabus syarat. Contoh, sumu, lamun secara kaidahnya tesebut dengan fi'il syarat. Fi'il syarat ndeqn bau nganjeng, ndeqn bau yaq mesaqan, harusan bedoe jawabus syarat. Yaq pun teartian sumu, puase gamaq pelungguh sami senamian, tasehu, pasti pelungguh sami sehat. Kembeq? Ye wajib jawabus syaratnya. Sila, syukur. Ya, sareng-sareng bace surah Al-Fatihah. Moga-mogi semakin berombok jelo, semakin kuat. Din bine maraq kanak saq teajahang lampaq, semakin berombok jelo, semakin tao lampaq. Semakin berombok bulan, semakin kuat. Lamun kanti semakin berombok jelo, semakin lopet, Kanak bermasalah. Gizi buruk unin teparan. Angkaq masyarakat mangkin, lamun semakin berumbuq puase, sere lopek, terawih ndeq araq anganan, gizi buruk namanya itu. Gizi bu, maraq base dengan toaq, kurang gizi ente jaq te. Ndeq tekene gizi dengan toaq, kurang gizi. Angkaq endeng diriq, lamun kanti seren beromboq malem, seret lemah, berarti pelungguh sami, tiang juga termasuk adalah dengan gizi buruk. Apaan gizi buruk? Gizi buruk keimanan. Angkaq saq semakin beromboq jelo, semakin sehat. Semule wiq-wiq pas meriap pertame, wah asar ton masak kolak. Baruq jaq kelemaq ton masak, demen dateng bian tesedot wah ntaq jari tai siq baisen. Kembe? Banshu. Bace Petihe juluq. Mudah-mudahan janjin Allah Taala leq bulan saq sanget solah niki. Kade saq pulih, kade saq mauq inin bae nggih. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin shalihatin wa bi qabulid du'ai wa bi qadail hawaiji bi sirri asraril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mparak kenterap baruq no. Ie suare merendah no muni dengan kenterap, waladdallin. Kenterap bapak ente. Sekedue kali nats berselawat untuk tim hadrah selama Ramadan jaq. Ndeqman tao badeq kaiaq beselawat kadu anuq te kembeqn. Baruq sekali doang mangkin doang nike kebian nida apa. Parapek. Tiang, dendeq saq keluarge saq jaoqan toq gedeng, jaoqan toq balin, kemance iaq siapan diriq malik. Ya pun hadrah habis terawih kalian bisa adeq maiaq berselawat, bolehlah habis terawih itu mane-mane sekeq due selawat gitu. Ya. Ada selawat dengan selawat Jibril juluq mangkin. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habibu, salam alaika. Salawatullah alaika. Bareh malik. Allah Ta'ala bemanik dalam Al-Qur'an. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. Sadaqallahul azim. Demen setiap doang ayat-ayat Al-Qur'an tebace, selalu saq tepaos tetutup dengan kalimat sadaqallahul azim. Ndeq nape sekedar maraq bahase kasar, saq sekedar unikane doang kene sadaqallah, laguq kadin teiktiqadan, kadin tebuntul dalem angen, dalem keyakinan, dalem keimanan, tulen-tulen memang napipun manik Allah Ta'ala adalah ie kenaq, ie benar, benar-benar benar. Ye kena niki sadaqallah. Timaq tiang ndeq kayunan, timaq tiang ndeq kanggoan, tetep sadaqallahul azim. Dalam ayat mangkin niki, Allah Subhanahu wa Ta'ala bemanik, "Qul, qul, katakanlah, wahai Muhammad, in kuntum tuhibbunallah, lamun tetu-tetu pelungguh sami senamian mencintai Allah." Itu. Lamun taq pete ataupun lamun taq endengan ayat niki, karena ye lueq zaman mangkin mengakui diri cinte jok Allah Ta'ala, laguq ndin kenaq care mencintai. Kalau metuah haji ayat niki mudah-mudahan saq tekijang kesadaran. Mutlak cinte jok Allah Ta'ala, mutlak harus mengikuti berembe pemergi, berembe ruen kelampan, maraq sekali base kasar Nabi sallallahu alaihi wasallam. Den bau ye tetukah-tukah, yang kene diriq maripat, maq repot, unin teparan. Lamun kanti ye maripat bukan jalan syariat Nabi, ndeqman ye teparan solah, ndeqman ye teparan kenaq. Niki ayatnya. Dan lueq seukur berembe angen, berembe pekayunan, berembe saq mut paran solah doang, mangkin niki ye mut paran kenaq. Ye pun lemaq leq kubur, masing-masing dengan yang teuji isiq pertanyaan malaikat Mungkar dengan "Wa ma imamuka?" Napi jari imam, napi jari julu, napi jari panduan, napi mut ikuti? Jawabannya adalah Al-Qur'anu imami. Nah, laeq, "Wa nuzila lamma qalu ma na'budul asnama illa hubban lillahi liyuqarribuna ilaihi." Ayat niki teturunan ketika dengan-dengan Yahudi, ketika dengan-dengan Nasrani, ketika dengan-dengan jahiliyah. Pun hari niki Allah Ta'ala pun bemanik maraq meniki. Napi kenen? Laeq, "Ma na'budul asnama." Kami-kami ndeq ape sembah berhala, ndeq ape yaq sembah patung, illa hubban lillah, kecuali karena cinta kepada Allah. Liyuqarribuna ilaihi, kadin saq patung-patung ni, ye yaq perapetek, ye unin dengan saq sembah patung. Berarti berembe janten dengan irup? Dengan irup mengikuti syariat nike simpel. Ndeq yaq repot-repot, ndeq ribet-ribet. Nah, sababun nuzulnya napi? Dengan Yahudi, dengan Nasrani, napi uni? "Nahnu abnaullahi wa ahibbauhu." Kami-kami adalah anak Allah Ta'ala, bijen Allah Ta'ala, wa ahibbauhu, dan kasih sayangnya. Ie unin dengan Yahudi, ie unin dengan Nasrani bahwa kami-kami adalah anaknya-anaknya Allah dan kasih sayangnya Allah. Napi unin, napi kanen, napi raos, samun sugulan isiq Nasrani Najran, karena asal mula daripada Nasrani seluruh dunia adalah Nasrani Najran. Napi unin dengan Nasrani Najran, "Ma abadna Isa wa ummahu illa mahabbatan lillah." "Ma abadna," tidaklah kami menyembah Isa, ndeq bae sembah Isa, ndeq bae sembah umin, ibunya, "illa mahabbatan lillahi," kecuali semata-mata karena cinta kepada Allah. Apik zaman mangkin niki. Teruji tadah ruen keimanan. akidah, iktikad tiang pelungguh sami senamian. Yang pun Allah Subhanahu wa Ta'ala turunkan ayat niki sebagai raddan limaqalihim, raddan limaqalihim, ye jari yaq tolak unikane-unikane saq dengan-dengan laeq kembeqen, din mungkin ataupun din tutup kemungkinan zaman mangkin pun ye unikanen manusie. Masih iling, masih pelungguh sami engetan, atau mungkin sampun badeq sermin serioq berite, atau serioq eleq YouTube, serioq eleq TV, araq dengan nine tonteng-tonteng bisa menghentikan hujan. Itu. Ibu-ibu saq genem be YouTube, saq genem di dunia maya, Mayanti atau Mayanah, atau Maya Romantir, nggih, sampun badeq sermin serioq berita bahwa dengan adanya tonteng-tonteng, hujan bisa berhenti. Apik. Ujian akidah, ujian keimanan tiang pelungguh sami senamian saq araq eleq taoq takaq niki. Saq araq leq gumi Sasak, saq araq leq gumi Lombok. Terkenal rajin ibadah ribuan masjid. Walaupun njaq imaman kace makmum doang, tetep masjid tetitung. Pulau Lombok terkenal dengan 1000 masjid. Walau kana makmuman satu orang saja. Ujian keimanannya luar biasa. Lamun mule yaq menyembah Allah, cinte jok Allah Taala, ikuti care, ikuti kelampan pemergin Nabi. Lamun yaq tunas ujan, yaq tunas napi jaq juaq, bedoe, berembe tuntunan beliau, berembe entan beliau tunas kearepan Deside Allah Taala. Bukan dengan cara-cara saq lain. Apik, lamun araq di antare keluarge senamian saq beriktikad bahwa sebab saq tetempukan tonteng-tonteng, ya ampun kahujan, berarti nike adalah musyrik unin teparan. Kembeqen, berarti araq dengan tao saq kuase, saq tao pengkah, saq tao pentun, saq tao stop ujan selain Allah Taala. Lah, demen pantokanan doang mu. Biliq. Kah terus. Lueq gati mangkin niki saq terjadi. Aku timaq-timaq meni ye care cinte jok Allah Taala. Itu. Paham-paham yang sifatnya thariqah, paham-paham yang sifatnya makrifat yang kebablasan. Aku timaq ndeq puase, laguq ye care puase, maaf. Ma na'budul asnama, lamun zaman laeq ye pedas patung. Lamun zaman laeq jamaah senamian, keluarge senamian, ye pedas ruen berhale mun sembah. Napi unin? Lamun tekene, kembeq em jaq sembah patung, kembeq em jaq sembah berhale, ndeq kape ye sembah nie, kecuali nie seni, ye yaq perapet ojok Allah Taala, ye unikane dengan laeq. Tiang pelungguh sami mangkin napi unikane? Karena, maaf, Al-Quran kan selalu bicara masalah diri, di kita bicara. Janjin tiang pelungguh sami senamian, saq araq laeq eleq alam rahim, ye rue selapuq mangkin niki tetulis dalam Al-Quran. Kesanggupan-kesanggupan waktu meleq dalem rahim, selapuq niki tetulis dalam Al-Quran. Ya pun lamun susah, temanikan bace Al-Quran. Ndeq sekedar bace, kadin teendeng, kadin tekaji. Lamun sekedar bace doang jaq agak sulit. Wah, bace Yasin masih susah. Kace bace Yasin. Wah, sembahyang tahajud tu biar laguq ndeq keman sugih. Napi hubungan sembahyang tahajud kance sugih? Dengan mengabdi beribadah kearepan Deside Allah Taala. Ie care dengan iling, ie care dengan enget, ie entan panjak Allah Taala. Dendeq bae yaq kaitanan kance paicen Allah Taala. Ngaji mah kadek sawu bagusan pemetak, ndeq ie entan teniatan. Itu. Ie salah, apa itu, perspektif ataupun salah tan artian sebagian. Demen sembahyang duha murah ti rezeki. Memang sembahyang duha niki adalah napi? Adalah ibadah kearepan Deside Allah Taala. Masalah rezeki urusan Allah. Napi hubungan sembahyang duha kance rezeki? Lagukan ie mampa sembahyang duha, kade saq temudahan rezeki, mbe saq rezeki saq sampun sanggupi, ie wah yat mauq, laguq lamun tuah pacu, tepemesang ate angen dalem mencari rezeki, ie kene. Zaman mangkin kan ie mengeluh, gamaq. Sameni lalo araq kesusah pite kepeng. Larut meken aruan. Modal doang bejuk tulak kelitik. Kadang-kadang mubih. Isit buang angkos ojek. Isit bayah parkir. Kesulit pebeta. Kepeng pait. Ndeq naraq kepeng pait, ndeq naraq kepeng sulit. Apaq am tepesulit? Ate tepesulit siq Allah Taala lamun jauh dari Allah. Lamun kepeng jauh angkaq-angkaqan ruen. Lamun dikulu tepesulit angen sehingge tersikse idap irup te. Dendeq yaq ndeq bedoe kepeng, jamaah keluarge senamian, yat bedoe doang seret susah. Pade maraq mangkin puase, lamun dengan taat puase, napi pun jari pembuke, ndeq nuah endang laloq, kembeq. Kembeq endang laloq setiap bebuke. Mbe saq ruen jaq bareh deme tueng gas bebuke, mu siap-siapan diriq kembeq, yaq lumbar, yaq laloq, gaweq saq lainne. Lamun kanti dengan saq hanya sekedar pembuke ndong mun endeng, berarti diriq niki bermasalah. Talat solah-solah atur tiang niki. Nggih. Talat atur tiang niki solah-solah kenaq-kenaq. Masalah rezeki, ndeqn bau yaq beromboq, ndeqn bau yaq bekurang. Laguq seringet mengeluh, seringet mengadu, kembeq jaq kesulit idap kepeng, kembeq jaq kesulit idap pemetaq, idapan ie tepesulit siq Allah Taala karena jauh dari Allah. Itu anunya. Itu. Ya pun, tafarrag li ibadati, beribadahlah, sempatkanlah diri pelungguh sami senamian pacu nunduk taat ojok aku, manik Allah Taala, amla qalbaka ghinan, pasti yaq sempenoqan atin siq rasa kaya, rasa cukup. Nikilah. Sehingge Nabi, lamun te yaq tamsilan, lamun te yaq contohan maraq sekadi saq puase mangkin, lamun tetu-tetu tiang pelungguh sami jalani ibadah Ramadan, ibadah puase, ndeq te yaq angenan napi siq te yaq bebuke bareh. Ndeq me yaq memesen matengan kolek, ndeq me yaq memesen kulupak kangkung, ndeq me yaq memesen anu tumisak kuah kaok semuk bau oneq no. Lamun tetu-tetu dengan puase hari ini, ndeq yaq memesen napi siq yaq bebuke, kembeqn Allah Taala pasti sudah siapkan. Laguq sengaq saq puase ajaq-ajaq, pade maraq kekanak-kanakan. Kanakan meniki kanak nggih, kanak niki ndeqn mangan, pade maraq tiang pelungguh sami senamian. Kanak ndeqn ngenem, pade maraq tiang pelungguh sami senamian. Kanak nike ndeqn wah endang laloq napi siq yaq bebuke, cuman nganjeng-nganjeng doang, elor-elor doang, nyerut-nyerut. Kemai due nare ninaq tie bareh. Ih, unin macem tanah pendin. Kanak, lamun te masih maraq menike. Dong, ndak ada perbedaan dengan kanak. Ya pun, lamun tiang menuju Allah niki, sehingga ayat niki sekitar 2-3 hari tebahas. Kadin seiniq meresep ojok iman, meresep ojok akidah. Kembeq? Karena lueq mangkin niki saq memohon jok Allah Taala, laguq ndeq memohon jok Allah Taala. Aku kan timaq jaq bace-bace saq meni-meni ni kan nggak angen-angen kadin saq becat teterimaq siq Allah Taala. Ampure jamaah keluarge senamian. Ini ed bedoe amal-amalan. Ini ed bedoe ucap-ucapan yang selain daripada Al-Quran, ye mut amalan. Conceng, conceng, conceng. Mentere lah meno. Det, det, det. Kembeq bace tie? Kadin saq ie jalan naq becat teterimaq siq Allah Taala. Napi beden kance dengan laeq saq sembah berhale? Walaupun jaq alhamdulillah, wah agak-agak mones ruen muen pelungguh sami. Karena lueq-lueq, macam-macam. Demen anu bace no, demen anu kembeq bace tie. Ah, kadin saq ini anu, ah, kadin saq ini tetanuq siq Allah Taala. Yo. Ma na'budul asnama illa hubban lillah. Kami-kami ndeq kapa sembah berhala kecuali memang napi? Memang ie entah cinte jok Allah Taala. Timaq jaq bace saq ni, ie jaq laki nunas, ie jaq laki bedoe, kadin saq tekabulan siq Allah Taala. Maaf, "Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni." Lamun tetu-tetu yaq nunas, yaq kangen Allah Taala, dong ikuti aku, manik Nabi. Sehingga dalam salah sopoq pengendikan Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, selawat juluq. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habibu, salam alaika. Salawatullah alaika. Tunas mohon bedoe kearepan Deside Allah Taala, kade saq selalu teteguhan iman. Amin. Mangkin niki saq paling kurang eleq diriq tiang pelungguh sami senamian, masyarakat mangkin adalah akidahnya itu yang sangat tipis. Cila. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sopoq waktu beliau bebaos, nazara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yauman ila ashabihi haulahu faqal. Sopoq waktu Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam mun serminan ojok para sahabat saq araq di sekitar beliau. Mun sermin siq beliau para sahabat saq kenyeken keliling Baginda Nabi. Berembe ya kecemoh tiaq badait kance Nabi jaoq lagi. Laguq lamun tiaq tunjuqan ruen kecemoh, bau tetunjuqan mangkin. Ndeqm sadar pelungguh sami senamian, kenyeket ikuti, kenyeket cinte, kenyeket buktian berembe ruen kecinte ojok Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemben, ayyahtara mujalasati habibihi ala mujalasati ghairihi. Memilih, taoq melinggih, taoq tokol, mbe taoq saq mun kayunan isiq dengan saq mun tunah kangen daripada tiaq tokol melinggih eleq taoq dengan lain. Nabi selalu hadir, selalu melinggih beliau eleq majelis ilmu, berarti salah sopoq care tiaq ungkapan berembe ruen keseneng, berembe ruen kecemoh, berembe ruen kecinte ojok beliau. Mudah-mudahan termasuk maraq sekadi pengiringan mangkin niki. Ndeq tiaq tokol leleq buk, ndeq tiaq tokol leleq berugaq, lamun araq majelis ilmu maraq mangkin niki, ie gamaq peleq, ie gamaq cemohin, ie gamaq utame-utamenya. Nah, pada suatu waktu, Baginda Rasul sallam mun serminan para sahabat sekeliling beliau, sambil saq bebaos beliau, "Ayuhan nasu, wahai seluruh manusia, wahai seluruh jamaah senamian, la ta'jabu bi anfusikum, dendeq bae pade yaq bengaqan diriq. Dendeq bae yaq ujub, dendeq bae yaq merase heran." Kan ie penyakit mangkin niki, mudah heran, gampang terpesona. Becatet heran jaman mangkin niki, becatet bengaq, muq becatet kembauan jaman mangkin. Mbeh tetek dengan setor kepeng 1 jute, jari 2 jute, milu tuah jual kutang. Jual cawat tekis kaq nyetor ni. Kembeq, kadang saq lueq jari. Namun naq mule anuq dengan nie be pesugi diriq ni. Mele sugi tuyul mut anyam. Ngan, "Qul in kuntum tuhibbuna fattabi'uni," sehingga melingkupi seluruh caret irup ayat seni. Ya pun, sekitar dua tiga pertemuan, ye yat bahas ayat niki. Bahkan mungkin seminggu balik. Nabi sallam ngendike Nabi, "Wahai seluruh manusia," pengendikan Nabi, "dendeq pade heran, dendeq pade bengaq, dendeq pade merase takjub isiq diriq pelungguh sami masing-masing. Wa bi kathrati a'malikum, isiq lueq amalan mame semiaq pade bengaq endah." Ho, aku jaq, lamun ndeqman 1000 tak zikir, ndeqman mele tuis. Meh. Zikir. Semalam lamun ndeqman jeke-jeke jam 4, ndeqman kah tahajud. Dendeq bengaq, manik Nabi. Yang ngaji dong, yang puruk bilang waktu, bilang jelo, bilang jam, dendeq bengaq. Niki talet dalam akidah, dalam ate, kembeq. Baru doang tao dohaq wah lain ruen idap rase, maraq idap surge, kuncin pelungguh entegel. Ni pira nanti tuis zikir, haq jangke niruq. Ndeq nape zikir, ndeq nape iruq isin zikir, iruq isin angenan bembeq saq telah. Biar pasang zikir, biar kemekero. Inget temen Allah Ta'ala. Badeq. Ape menginget? Inget tak sekodeq-kodeq lah, satu tu tak tedem jadi lu ni kena. Dendeq bae niki, talet bagus-bagus. Andem ya ini tekican siq Allah Ta'ala pacu. Tekican siq Allah Ta'ala ini tegel-tegel tasbih. Sambil-sambil em saq bedagang, sambil-sambil leq bangket, toko leq das, toko leq berugaq, ini em tegel tasbih. Dendeq bengaqan diriq, dendeq takjub, dendeq bae yaq sampai pade yaq sombongin diriq, pengendikan Nabi. Apakah yang sombong siq diriq? Napi sombong siq diriq? Lueq. Bedoet bale langgaq solah, merase bengaq siq diriq. Bedoet muka cantik, memikat. Wih, cantik teh. Gitaq jena. Ya, baruq kadu kacamate jaq. Anu ruen, dia buka, ya, kembeq meni ruen, sere cantik. Tesiriq bebade bulan Ramadan. Laguq tebalat memitnah. Aku bingung cara memosisikan diri ini. Aku adem, sakit angen em sili, ak ajum em tebalat masih berugung. Nunasan berembe kentan. Jujur, bekace masing-masing paran diriq. Oh, my name is princess. Saya adalah princess dan princess kena. Dendeq bae pelungguh sami yaq bengaq diriq, lantaran yaq bedoe harta benda dendeq. Lantaran misalkan yaq bedoe apapun yang lebih dari orang lain dendeq, manik Nabi. Dendeq malik endah bengaq diriq isin bedoe amalan. Oh, aku waktu lalo talqin zikir. Talqin zikir waktu sampai te kesekian, dendeq bengaq. Zaman mangkin anu ilmu jari bengaq-bengaqan zaman mangkin. Oh, aku jawab sampai latifah sekian. Laguq irup pen selapuq men korupsi. Tapi naq jari RT, araq bae tan memotong-motong. Anu ni, bae anu ni, bae anu. Sekecut mauq dengan ni sih. Dinuah, dinuah lepas tasbih limen. Mbe tan naq tokol. Ya pun tiang pelungguh sami, ande ya ini bedoe amalan sekediq-kediq, syukuri, jalani. Mudah-mudahan araq manfaat entah seini baca, entah seini amalan. Lamun ya bange jaq niki manik Nabi dendeq. Dendeq bengaq siq diriq. Lantaran saya tau ngapal apa mato bengaq. Barun apal alhakumut takatsur sampai Qul a'udzu birabbin nas doang lah. Mesaq pau jari imam ti mukim ni uni. Mubareh mu. Mubareh demen mahamu. Demen kebalik ayatan mu. Ah, batal sabaru ni. Mule jaq wal asr ndai tu ni. Unin baca ben man kena. Andim ya tekican siq Allah Taala lebih dari yang lain. Dendeq bengaq manik Nabi, malik endah dendeq bengaq isin searaq amalan isiq lueq pegawean. Yang besedekah lueq care, dendeq sombong, dendeq bengaq. Dendeq bengaqan diriq. Dendeq ujub. Ndeq naraq dengan paling taun besedekah kecuali ite. Ndeq naraq dengan paling kuatan zikir kecuali ite. Ndeq naraq dengan yaq paling kuatan sujud kecuali ite. Ane kembe seruq kending kan, jangke maraq ruen. Ya, tajem kendingan. Ndeq mele bekecopong agak bawaq meni dengan. Kadin saq temuri, kadin saq palang enem ti kendingan. Nu jangan jadi maling, jadi copet, terserah wah ni. Itu. Yang pun tiang sampaikan niki, kalingan yaq maraq amal-amalan saq maraq meniki ntan. Yaq ngaji maraq meniki yang bengaqan diriq. Napi? Syukur. Becerite, aku jari meke inggas doang bebuke isiq kurme sekeq, langsung terus sembahyang. Kanak-kanak nu jaq nu pade kaken doang puruqn. Maq lampaq terawih uni. Laguq ngerumun sambil lama. Tumben menunta namane. Sing berembe kentane mangan nu mok demak kanduq, nu mok demak, nu mok demak, nu mok demak. Nyenger terus, mok parah aja itu pacu. Ane, ternyata dengan lo nyenger. Allah Karim. Mau mesiaq kaca kanan. Dendeq bae yaq bengaq isiq diriq. Napi purun bendoq yang tekican siq Allah Taala harte begaqan, dendeq bengaq titipan Allah. Sehingge lamun ti ini yaq irup jemaah senamian, coba contohi kembeq tukang parkir. Contohi tukang parkir. Lamun yaq ini irup, contohi tukang parkir. Berembe ruen tukang parkir, macem montor mun tegel, macem mobil mun parkir. Din wah yaq merase bangge tukang parkir. Din wah yaq terus befoto mantan side pade. Din dait montor befoto, mukur lain ruen. Foto profil mobil macem ruen. Oh, ternyata amaq tukang parkir. Jamaah senamian. Coba ande-ande tiaq beguru leq tukang parkir. Pau teq siro kime mul tukang parkir. Maaf, tiang dikuah semel tangsul siq tukang parkir. Ande tiaq be ngelebih leq tukang anu menengan, menengan. Kembeq guru. Guru tukang parkir, ni 500 sing tangsul mun nanti. Bing, kembeq dengan kepanas, bing tejagaan montor. Laguq macem leq ngelinding, hai suruh. Isin bayah parkir 1.000. Beduin kepeng 2.000. Antegoan kantong ngukur nanti men gamaq sedekahan, gamaq badeq-badeq, iye, badeq dia bermanfaatan. Dibandingkan yang lain tulusan, menengan silaq meno. Ile pom bensin. No bebing dengan seanu nike bing. Adeq, Pak, untuk pelinggih, nah, satu sataken, menanti kan. Pak, kali satak rupiah, Pak. Gamaq. Mana 2-3 ribu jaq. Udah, Pak, untuk Bapak saja. Kecemohan, ya. Terima kasih, Bapak, ya. Semoga selamat. La ilaha illallah, doa no. Coba mundang batur bedoe juk Bali. Mun kena unin bedoe. Allah, mana keselamatan pedai nuni. Maka makan bedoe mu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Allahumma hdini fiman hadait. Bekunut buruk bedoe. Itu. Ande-ande jaq turut tukang parkir. Wah, luar biasa, wah. Mayit tet nyaman sudah, rohnya nyaman. Kembeq tukang parkir macem rue rasen beduit. Montor saq mbe ndin wah tegel, mobil saq mbe ndin wah tegel, laguq ndin wah sombong, kembeqen sadar bahwa ndin wah merase ngepean. Nah, saq ndin wah ngepean, ite tiang pelungguh sami, ndin araq epean, napi pun leq dunie niki, napi mut epean, ndin araq. Bedoet bije jari ndeq ie neq ite. Barang jaq makin ie wah anak, pisah jaq selesai. Bedoet bale langgaq ndeq ie neq ite, ie bilin. Bedoet napi pun ndin araq ie jauq, pade maraq tukang parkir saq baruq, anu nyaman, anu selu, ndin araq beidapen yaq berat-berat, kembeqen. Baruq. Dateng montor, ikhlas parkiran. Tiang pelungguh sami, dateng rezeki kadun, solah-solah, ikhlas sangat terima. Lalo ndin araq, ndeq teq pikiranan. Dong ite sengaq saq ngepean, ie pun berat. Sengaq saq ngepean, ie pun berat. Demen lalo kena motor dengan teparkir muni gedang. Membaik mbaan. Aku oleh. Kesalah montor enti anu, aku ipi ti meruk. Oh, tepawa, tepodok ke misi dengan segi ngepe. Ti kecopong dik kulu no kadut itu. Adeq kebegitan kending no. Itulah, ya. Ande-ande temaraq meno merase bahwa maraq dengan jari tukang parkir. Ie pun Nabi bebaos, "La ta'jabu," dendeq pade bengaqan napi pun saq araq leq diriq, beguru eleq tukang parkir. Atau yang bengaq isiq lueq amal perbuatan. Aku jaq demen kemalem lah sejus doang tebace Quran. Yang bengaq yang ceritaan diri. Oh, aku jaq zikir hingga subuh lamun dewan tu jelo ni kemang ke zikir. Yang bengaq diri, isiq lueq amal perbuatan. Ataukah yang bengaq diri, wa biqillati dzunubikum, atau pade yang bengaqan diri mesti kediq dose yang gawe apa pade bengaq. Allah Ta'ala melalui Nabi Muhammad sallam, napi? "Wala ta'jabu bi amri'in hatta ta'lamu bima yakhtamu lahu." Dendeq pade bengaq isiq seseorang, apapun kondisi dan keadaannya, sampai tewikan teketaon berembe ujung irup niki paling penting. Berembe entat akhire irup. Niki peringatan Nabi juk para sahabat. Dengan laeq anu beramal soleh doang puruk, teperinget, dendeq pade bengaq isiq diri, dendeq pade bengaq isiq amalan, dendeq pade bengaq isiq ndin wah putih gawe dose. Aku jendeq, kah gemes kita keciman-ciman ti selame-lamen yang bengaqan diri yang kadang bisa tajum. Misalkan maraq menike, sampet wikan, sampet ketaon, berembe ujung akhir irup. Kembeqen, semua akan tergantung berembe entan tiang pelungguh sami senamian tebait tegading umur. Ie pun Nabi baos, "Innamal a'malu bi khawatimiha," setui jatin seluruh pegawean amalan tiang pelungguh sami bi khawatimiha, tergantung eleq ujungnya. Maka syukur tas ini tekican milih ngaji, alhamdulillah. Yang kemudian pun dendeq tergantung isiq dengan lamun beramal soleh. Aku jadi sembel di terawih te masjid, laun teparan macam-macam, dendeq bergantung isiq dengan lain, berembe tem nyaman, berembe tem idap, iye dengan beramal. Ni serene, ni semelon teparan macam-macam, kubur beda-beda. Laun ini kadang-kadang menike laun. Lah, iye tekadu ilmu nike. Misal, contoh, misalkan maraq taraweh, mbe to mai idap, iye to taraweh, dendeq milu-miluan. Ah, lamun tendeq jok masjid teparap anu, mbe jok Allah Ta'ala. Itu jok masin 100 rakaat taraweh, yang sombong. Ujung akhir umur inilah yang menentukan. Ya kan, amal-amalan kan giraq nurut-nurutan kan, ngamal-ngamalan kan, menuntan dengan menuntan. Menuntan dengan menuntan mili, maraq menike, menike. Ah, lamun tendeq jok tu disemel. Lamun tendeq terawih mentinta. Laguq iye supersonik. Anu ngebut luar biasa. "Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni." Lamun tetu-tetu cintai Allah Ta'ala, ikuti Nabi. Dendeq ikuti nafsu, hamil rungkah. Sehingga ayat niki yang berkaitan untuk seluruh kehidupan. Sekitar seminggu dia bahas, insya Allah ngerti pada isi satu ayat Quran doang. Cocok kena teparan Al-Quran adalah hudal linnas, petunjuk bagi manusia. Jam 5 lebih 17 menit. Araq idap tokol? Ndaraq. Araq idap lelah? Ndaraq. Laguq sebeng buah teks toe. Deni lelah bapak anting raos. Ndeq kini lelah tiang jeng raos. Bareng mamsa uliq tok lelah. Nah, memah mantuk jaq. Panggel idap biwih ke. Mangkin niki yat baca syahadat penutup, nggih. Isit akhiri tunas, pelungguh sami senamian jamaah tiang, tunas. Demem inggas sembahyang Isya, dendeq nyerepek langsung yaq sembahyang tarawih, kadem saq sembahyang ba'diyah juluq. Nggih, iye tunas niki. Adeq maq tebelin tarawih, adeq wah bebelin, misalkan maraq menike, tunas jamaah keluarge mbe jaq juaq taoq pelungguh sami, dendeq hanya sekadar beramal menurut pemaran dengan lueq. Ah, ndeq semel lamun tendeq meni, ndeq, aduh. Iye gune berakidah silaq. Nggih, mangkin niki ya bersyahadat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Astaghfirullahal azim. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Allahumma sallimna min Ramadan wa sallimhu minna. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Tutup majelis ilmu dengan bacaan kifarat majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sambil diiringi dengan salawat untuk sami mantun ya. Sallallahu ala Muhammad. Coba satu orang maju sini bacain salawat. Ferdi, baca salawat sini. Wasallam. Iringi jamaah sama.